kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, jakmat makita ti manugang ken aputa karpyo lakay. Adda na pananda. Sa dinaw tinapananda, Iti ayan dahilan. Adda ka no tinapatiga pagsaritaan da iti gayem na. ay una yan, tila papananda di babae. Bino, apya kasta ti panagsasao, Maria bakit? Kay bagbagak lang akum kumpurmay ti papananda. Katuri si kamat, dahil ta makikakarobat ang bumarabidan. Na, di nakikumkumpara iti dayjay babae, tasaan kamay ngagpada. No di mo kaya ti may kumpara, aguli magkalatang aminan. Awan mo tinakis nga aramidan di tao kang kakad. At dayay bagak, dinilaw ko lang Dahil tangarod ka, dildilawam, katawan mo dakas nga aramidan di tao kang ka. Anya nga iti makunam, friend. Kayat mo ka di Kayat ko, friend, isupay mat ano adati maurnong ko. Iso na lang takas laawan wifi ijay balayo. Awan nga agpay so, friend. Saan ang mabalin no agludak latan? Mabalin nga makatipid ka no adda wifi yo. Kasaritak nga rod nila kay ko, tagpakabit kami mat iti wifi. Nasaysaya at manen, friend. Adayo amay mayat no adda wifi. Barang umanugot nila kay ko, friend. Sige, ag-message kanto kanyak no kasano, ha? Wen, friend, ibagak kinila kay ko, tagpakabit kami adagos na umanugot lakit di Wen, friend, ipalawag mo ana imbagkan kwa na. Tapno adamat aramidem kabayatan ti panangaw-awir mo iti anak yo. Anya tinapatay nga ibagambyang kabagay. No okay laang ken ka, agpakabit tayo kumamet iti wifi, sander lakay. Ano ti wifi? Adda ngamin idijaya tigayem ko nga online at trabaho. Kaya't ko kumamet nga ipadas. Amangan mo't na iskam na ita bakit? Saan lakay? Awan ti mabayadan. Isupay mo't ati masapulak lakay. At dati amom nga agent, mabalin na kasarita tayo? Adda lakay, adda amok. Kasaritam to nga ron. Agin choir ka. Tapno ammo tayo, numano ti bayadan daw iti binulan. Wen lakay, agyaman naklaunay ata imanugot ka. Ay nawaw, kapilitan at akasapulam nga ron bakit? Saan mo ta mabalin alapdak ti planong? Tinapatag kat pagsayaatan ti pamilya. Agyaman nakmanen alakay, nagasatak takas kang katinaasawak. Asinaw timawag ken ka Bianca. Dagiti mangikabit iti wifi nanang, umayda kano ita. Mangikabit iti wifi kunam. Wen nanang, agpakabit tayo manmet tapno saan tayo amarigatan. Isupay day tabay bayadan ti anak ko. Mausar tayo mula ang amin nanang. No ada ti wifi dito'y balay, saanan amasapol nga agload tayo. Una, ng binulan samot nga adda mabayadan. Adda nga mas makatipid tayo. Anya nga oras nga ikabit dati wifi. Urayan tayo laang nanang, paumayda kanumatan. Ala, si Kanti makaamo makisarita kadakwada. Wen nanang, di kay madanagan, tasyak ti sumango kadakwada. Anyaman nga tanti sumaruno abuya kaya. Anya ti aramida bakit? Ay nawaw, agsaludsod ka pailaang, kit-kit-kitam lang arudan. Kaya niya. Ter aramida ka, kas makita mag, agboy-boya ak iti cellphone ka. Sipod nagpakabit na biyang ka iti wifi. Kaday tamot na agbuy-buy at aramidam. Ay, kagangay na.
Awan mo't daddo mga aramidag. No kayat mau agtugaw ka mo, tagbuyat akiday. Napig sa ti signal ti wifi lakay. Anya ti buyan, tangay. Kumporme kan ka, ano anya ti kayat mo? Aha, aday ta, agpili ka tagbuyat ta. Itong madamdamalagan. At dapat tinapatag nga ramidag. Di mo ten malmalpas day tangar aramidum. Masapul nga si kaswag tinatang amulak. Tapusan amapiste. Sayang mo na. Aywan kaya. Ipalagip mo to kini Sander ti umada ni Judith ti kuryente tayo. Nakitam ka di ti bill ti kuryente tayo, Sander Lakay? Wan bakit? Nakita kita eh. Apay ka di? Judith Maggaya man no Martes. Ay katbayadan yun, bakit? Pangalaak iti pagbayad ko ngay. Kasayang pa lang ti kwarta nga impaduling ko ken ka. Wan angarod Lakay. Manutibil tayo aya. Nasurok asang aribo. Bayadam nga rodan. Tapno saan tayo maputdan bakit? Bayadak to no agpasentro ak. Wano saan, kasaritak ni Mari Helen, tabayadan na pa'y iti Gcash. Awam nga min Gcash ko. Adakin ka dayta bakit? Tinapatag kat mabayadam. Narigat mo tilaang numaurnong. Tamangan numarigatan tayong agbayad. Due date gayam ti kuryente tayo inton martay Sander anak ka. Wananang, nakita ko. At dan sa mo nalipata manakaw. Ay nawang, anya tinalipatak nanang. Ti pagbayad ko Ay wing, adakin biyang ka. Iso ti agbayad? Siguro nanang. Ay siya kun ata sa anak mo tabisay. Awan aw-awirak nga ubeng. Ni bakit ko ti kasarita yung nanang? At dati kwartakin ko ana. Okay nga raw. Sige nanang, agrubuhatak mo't langin. Nasapakan sa mo tanakaw. Masapat iti trabaho mita. Da kayo mo't ti makisarita iti manugang yo. Adda ka di aramida, biyang ka nakaw. Saan anak kalaktiri daw, nanang? Sumrkailaan. Anya ti masapul yaw. Adda ka numot kan ka ti kwarta pagbayad tayo iti kuryentay. Isu ta kwarta iti lamisaan, nanang. Apay ka day. Alaekon, tasya kon ti makaam nga agbayad. Ay nawaw. Sigurado kayo ka din, nanang. Wen, siya kun ti makaam mo. Amok abisi ka ang mga awer iti apaw. Naimbag kanya, tawan aw-awirak. Masangok ti mapan agbayad. Alaan nyo nga ti kwarta di talamisaan, nanang. Agyaman naklaunay. Awan anyaman na anak kaw. Alaek nga rudan. Kitaam ka di dayto, bakit? Ay nawaw. Anya day tayo alakay. Kitaam, ano anya? Ay nawaw. Disconnection notice samag. Disconnection notice nga agpaisaw. Apay ngay akasta. Bakit? Agpudno ka man? Binayadam ka di ti kuryente tayo, wanaw? Apay akasta ti panagkitam kanyak si kakarpyaw. Imbayad mo ka di ti kwarta nga inted ti manugang ta? Wanaw? Kano namitlo nga inted ni Biyang ka ti kwarta pagbayad tayo? Saan ka de? Ay ikwala kay. Anya? Imbayad mo wano saan? Ay, adda sa bali anang usarak iti kwarta lakay. Ay, awan mo, bakit? Awanan na. Maputdan tayo laki di ti kuryente, lukas talang. Namin ano-anang tid kayo ti kwarta kin nanang, bakit? Namin talaw, Lakay. Nakitam ka di ti bil ti kuryente tayo? Saan, Lakay? Ninanang mati mangiduldulin. Numano ti dawatan na, isula ang matitid ko kang kwana. Apay nga ron nga da disconnection notice tayo. Ay nawaw. Awan amok di talakay. Basta inted ko ti kwarta kininanang. Oo na yun ni nanang. Ibirbirok na mo ti pagparikutan tayo. Kasaritam ni nanang mo, Lakay. Ang mga no ada ti sabali anang usaran na iti kwarta nga inted ko kang kwana. Sa dino tinapanan ni nanang, awan mo dito'y balay. Jak mo Urayim latan nga agawid. Iti kasta kat makapagsarita kayo adwa. Nanang, anya ti kayat asawan da ito'y a disconnection notice. Ay ikwa Sander anak ko. Anya, Kastoy nga men anak ko.
Siguraduhan nyo lang a valid reason ti bagayo kanyak. Ay, adda sa bali anang usarak iti kwarta. Kasano tayo nga rudin ita? Naurnong ti bayadan tayo, nanang. Ay, diya ka mo anak kao. Anya tinangusaran nyo ti kwarta ya? Ay, sana mabalin nga ibagakan ka anak kao. Kasano nga rudin? Putdan da tayo ni ti kurinti tayo. No, adda kwartam dita, bayadam kumapay laeng. Anya kay lakid di mga mina na ya. Di yung pa'y ngarud iba ka no anya tinangusaran nyo ti kwarta. Kasla adda parikot mo, maribiyang ka. Dandan ni maputdan kami iti kuryente, mare. Anya? Day tatipudno. Ay, nawaw. Kasano ana pasamak ti kasta? Kunak man no ti katugangam ti agbaybayad. Adamat inted mi apagbayad na, mare. Ngam di mi amo no nangusaran na iti kwarta. Di namat nga rod kayat nga ibaga. Aguray ka. Adda nakitak a parcel ti katugangam iti ayan ni antik ako mare na. Kasta ka de? Wen, ijay mat niya ipadpa-deliver na dagiti parcel na. No kasta nga rod, imbayad na iti parcel, ti pagbayad mi kuma iti kuryente. Nalabi ta kasta mare. Ay, naglukon ni nanang. Parcel matlagayam ti makagapo, no apay asaan na binayadan ti kuryente me. Nanang, pudno ka de? Ti anya anak kao. Parcel ka no madgayam tinangibayadan nyo iti bayad kumati kuryente tayo. Ay, anak. Ibagayo ti pudno. San asyak tululbudan nyo? Ay, uwan anak ko. Naibayad ko iti parcel ko ti kwartayaw. Oo na yan, nanang. Ay, pasensya kayon Nailawan ngamin anak ko orderak. Hapay nga minakumkumpurmi ti order nyo ay. No awan ti pagbayad yung, di kay agur order, nanang. Narigat mo ti kasta. Gastusin nyo ti kwarta para kumay ti kuryente tayo. Anya kayo matan. Bakit? Sikat ipangital ka kiti bayad ti kuryente tayo. Sige, lakay. Kasaritam ni Kumarem Helen. Ta isendalatan ni ti Gcash ti bayad tayo tapno malpasen. Narigat no maputdan tayo niya. Nagpudno ka din ni nanang kang kalakay. Wait, imbayad nang agpaiso iti parcel na ti kwarta nga inted mo kinkwana. Ay, hanya lakit di matan ni nanang. Iso adi mo italtalit kinkwana dito a kwarta Wan lakay. Syaklatan ti makaamo nga agbayad, tapno sigurado ang mabayadan. Nasaysayat pa'y bakit? Di mo itid kinanang, taamangan no bigla ang maputdan tayo. Datayo matlaang ti marigatan, numapasamak dayta. Ay nawaw, mangmangan ka? Ngam di mo mat ko nang ayabam ti manugang mo. Makaamumatan amangan mabisain. Ay nawaw, saan ara saya at ikastagalan ti katugangan Kagurak launay day ta babae. Apay mait, Tasaan mutan nga italag ti anak ta ti kwarta na kanya. anya kumati na namaam, adang arod ni bakit na. Ay, oray pay. Di mo ibaga pag imunam ti manugang ta, Sipod nagnaeday ta babae di tawi. Awanon, nagbaliwon ti amain. No maipapanmot iti bayad ti kuryente, di mo namnamaan nga italak dapat ti kwarta king ka, kalpasan ti narabid mo. Sikat ti nagbidout, iso nga agpakumbaba ka ba? Gimuran sa matan ni nanang kanyak lakay. Ay no, kasanumot anay bagam ti kasta. Wan ata sa anak matan akasarsarita. Ne, mahapay nga. Diyak amo kin ni nanang mo. Nasakit siguro tinakam na idi siyak tinagbayad iti kuryente. Anya ayat isan ang maawatan ni nanang, kat saan mo't ngamin ang mapagtalakan. Anya nga tano lumasin tay laangan lakay. Iso nga rod nga inparenovate ko ti balay, tapno adda pag nagdan tayo, bakit? Diyak kayat ti makiap-apa lakay. Kandiyak kayat aguraan nak ti inam. Ay nawaw, awan ti makagapo, tapno gurain da ka ni nanang. Kan may isa, kukwada ti balay, nga madamot gastos ko dito Siyak pa'y tinang iparenovate, kan datamot tagbaybayad iti bills tayo Nanang, agsarita tayo man pa'y. Ay, busy akita sandar. Napatag ti bagak kada kayo. Anya day taaya. Gumurgura kayo kadi iti asawak. Ay nawaw. Sino tinangibagakan ka? Awan mo't kid Isulaan ngamin ti madlaw ko.
Ay, ay, saan mo itanakaw? Nupod no ti bagbagayo. Apay nga rudakas jeti trato yung kinbiyang kang asawa. Ay, anak ko. At dati makagapo, no apay asaan akong ngagtalik kada kayo, no kwarta ti saritaan nanang. Mabuti nga no sa bali man ti pangigas-gastusan nyo iti kwarta. Anya, No saan nyo atratuan iti nasaya at ti manugang nyo. Mapilitan kami apumanaw iti daytoy abalay. ay inay, saan kumamatakas ta, anak ko? No kasta nga ron, tratuan nyo iti nasaya at ti manugang nyo. Saan kat nga iso ti papabasulin nyo? Bianca, ayan ti apok nga inakaw. Nakaturugan nanang. Nasaya at mo't nga rod no kasta. Tapno makainana ka mo't. Wen nanang. Ayun gayam, nagtimpla ak iti Diyos. Ha? Agmerienda tayo pa eh. Umuna kayo latan nanang. Agmerienda akto numalpas kayo. Umay kakit din tagigidan tayaw. Agur-urayin ni tatang yu ijay kusina. Okay. Kalaat mo't asiming pati katugangak. Anya nga tatinaknakan na. Nay, adda ka di parikaut. Napauli mo ka mo nakaw. Awan nanang. Adala na lagip ko. Umay kayo, tagmerinda tayo. Umayon, lakay! Amom lakay. Inayabanak ni nanang nga agmerienda itay awan ka. No kasta nga ron, mayat manin tilinangan nyo kininanang. Wen lakay. Nasayaat mo't nga ron ano kasta. Anya ti imbagam kenkwa na idi nagsarita kayo aya. Imbagak lang, mata pumanaw tayo no dakis ti trato na kin ka. Anya? Saan nalakit di akayat apumanaw tayo? Iso akasta, bumaw-bawi mo't tingkin ka bakit? Agyaman naklaunay alakay. Ngamin, saan ka akas iti daduma alalaki dita, nga awan bibiyang da kadagiti asawa da. Ni bakit mo't, bulahan nakpailahan. Pudnot ibagbagak anya. Saan nga amin alalaki kat isakit da dagiti asawa da. Nang runa no dagiti naganak dati ayan ti parikot. Siyempre, no asino tayo ti biddo, iso ti bagbagaak, bakit? Sapay lakuma, taag talinaad tinasaya at alinangan mi iti inam. Sigurado daytan bakit? Am-ammok ti inak. Ay, nawaw! Uray da tayo tinaganak, masapol la tamat nga agpakumbaba tayo. Nang runa pa'y no amu tayo ada tayo mat tinagbidot. Surutan kan aramidan tayo ti maiparbang. Taday ta ti mangidalan kada tayo itinaragsak kan nasaya at abiyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Hay, awanan may gatang iti makan. Awan pa'y maibayad iti abang. Anong santa pailahan kisya? Hanya ngay nga rod, katawan mo ti dakila kwartata. Makauma ti kastoy. At danto ka di. Ay nawaw, kaano nga rod? Amangan ko na datam amum amabalin na pagutangan tamanin. Nagado iti online. Ngam amangan no saan ta makabayad. Kasla ididamo nga imutang ta. Dagulit pa'y tinakautangan ta. Wala, hanggang saan mo tingag sing-singir ita. At least, nakalibre ta. Kaya't mo asawan? Umutang tamanan? Wala, nadalakid itam amom.
Sige, agbiro kak nga rod iti online. Ado dagiti agpapautang iti online ka. Bilyam tay basit lang ti requirements na. Tapno saan ta marigatan nga umutang, bakit? Kumusta mo nga tadaliyo kin kisya ijay syudad? Mano abula na yung awan ti damag ko may papan kadakwada. Wen nga raw, di dapat ag-text when umawag ka data. Bayam, taramidin dati kay kayat da. No apay nga min adida kayat ti agnaad dito'y balay ah. Kay nawaw, dagijay pa iti kulam. Kay kayat da ijay syudad, tanawayada ang mga ramid iti kay kayat da. Di da ngamin kayat ti mabagbagaan kay. Magastusan da ijay syudad lakay. Magatang amin ijay tawan ti libre. Ken adapay abang da abayadan da. Apay madanagan kalao na ilang. Kasjay nga rod mo iti kayat da. Mala, itimplaan lakman kid di iti kapek. Di mo sarsaritahan ti may papan kadagijay adwa ta pumudot ti ulok. Adamo gatas lakay. Kapi nga rod tiket ko. Si Kanikisha, husto ak ka day? Siyak nga rod. Pasensya kan ano naladawak iti oras anak tulagan ta. Di magasak pa ngamin iti ayan ti kapsat ko. Okay laang. Mano a minuto laang mati panaguray ko. Ada ka di ay dim dita? Ada. Sakbay nga ited ko ti kwarta nga utangam, ag picture tapay. Ay nawaw. Masapul ka di pa'y nga agpicture ta. Adamat ay di. Kasapulan atap no ada ebidensya. Si kakit dimot. Saan ko mat nga itarayan ti utang ko kat? Awan mo't imbagak nga itarayam ti utang mo. Kaya't kula ang ti makasigurado. Okay. Kan adapay gayam ti pirmaam. Ay nawaw. Nagadumatan, madam. Kasta talaga. Saan mo't amabalin nga ited kula ang ti kwarta keng ka. Agpirma ka pa'y. Kalpasan na, agpicture ta, sakbay nga ited ko ti kwarta. Ang mga no ag video ka pa eh. Wan ano kayat mo ti video, may mayat manen. Ada akon layo. Ada yung pautang da akwartakin ka? Ay nawaw. Ada ah. Siyak pa'y ti kunam. Anya nga ro ti ginatang mo si Denta nga eh. Nangi-take out tak iti paboritom asidaan. Aday na. Ay, ada ka din naluto nga na po eh. Sa anak pa yan nakaluto. Nay, apay nga eh. Nag-text akmat kan ka. Kapas basak lang itay, nakaturugak ngamin. Anya, Tapno di mumut ko na, agluto akon. kasta ah. Agawa am tamabisbisin akmatan. Ayun gayam. Imay ka diti landlady dito'y itay. Imay agsingsingir manan nga maimbagak nga urayan na ka. Nasaya at mat nga rodno kasta. Saan anagungat? Saan ta imbagak ang makabayad ta iti abang ta? Iso amayat ti isem na kabayatan ti panagsarsarita mi. Makiinumak man marilitay. Ay, sige maray. Adamo-danom dita. Makiinom kalata. Sa dino tinaggapuam ayamaray. Ay. Asla na bang bannog kalaunay. Ay, nagapuak ijay abagatan maray. Intulod ko ti kamuti nga order ti kasinsin kaw. Isumo lagayam anabang bannog ka. Wun nga road. Ay, wun gayam. Nagpasyudadak idi kalman. Kahit Ay, anya kumaita no nagpasyudad ka maray. naranaak ni Kisha nga anak mo maray. Ay nawaw. Nakitam ni Kisha ijay syudad maray. Wan, ngam saan kun nga inasitgan tagdardaras mo. Kasta aya. Itikas di alang anak at madlaw ko a problemado maray. Saan nga mauawag kan kaya? Saan mo't maray? Saan na mo lang a replyan dagiti text ko kang kuana? Mano abulan mo tin asaan ko anakit kita day di at tao. Di da nga rod kaya ti agawid maray. Kay kaya da ti agabang ije syudad ngam ti agawid dito'y balay. Hello? Apay nga italang asinong batam ti awag ko, si Kaki siya. Ay, pasensya kan madam. Busy kami ngamin ita. Kat, kumusta? Kaano abayadan nyo ti utang yung kanyak? Urayan mi lang ti sweldo mi madam. Kaano nga raw? Ay, kwa madam. Inton umay asabado. Sigurado ka ti dayta.
ang mga nuululbudan nakmanan. Ay, pudno ti bagbagak, madam. Adda trabaho mi iti boyfriend ko. Makabayad kami. Siguraduam laang, laglagi pa mga ada ti picture mo kanyak, at dapay ti pinirmaam. Uwan, madam. Ag-message saktukan ka. Sige, madam, agpakada akong tagtrabaho kami manen. Bye! Awag mo, dahil nga army. Apay kamin asinong batam ti awag na. Un tadagulit mat nga rod. Sa apay imbagam nga agbayad tano Sabado. Un nga rod. Ammo kong taramidan ta. Tapno saan da ta asingiren. Anya teramidan ta. Ibagakin kwa na apim musay kan. Ay nawaw. Apay akas tamot ten Leo. Pamarang laan. Tapno saan nga agsingir. Agidda ka laan, tapitsurin ka. Isunto ti isin ko ken kwa na. Amangan numadlaw na nga agul-ulbud na. Siyak ti makaam mo. I-edit kun to tiladawan mo. Sakbay nga isin ko tapno di na madlaw. Pag tinulungan ta, bakit? Anya jinsen mo kanyak, Leo? Awanan, madam. Anya ti awanan? Pimusayan ni Keisha. Saan man asyak ti ululbudam si ka? Pudno ti bagbagan. Iawid mi ni ti lugar da. Nupudno ti bagbagam, apay nga road nga active ti social media account na? Kuha ngamin, madam. Amok ti password na. Amok, agras-rason kalaang. Pudno ti bagbagan, madam. Mingmingan nyo ngamin anaimbag tilatawal ngayon sen ko kada kayo, Saan asyak ti ululbudam? Tano maduktalak ti pudno, da kayon to itinobiam ti maibabain. Anya ti imbaga na nga Agduwa-duwa nga rod kanyak. Anya? Diyak mo, noon niya taramidan ta ita. Anya nga tano agawid tapay laang iti ayan dananang kentatang. Saan nakadinga mo ijay? Saan pa'y? No kasta nga rod. Agawid ta iti lugar yo. Tapno marigatan amang sapul kadata. Naibagak mo't lang ngamin kang kuha nga iyawid mi ti bangkay mo iti lugar yo. Ala, rugyan tangarudin ti agimpake, taagawid tapay laang. Delikado ta maggaya mo dito Anya nga ita, nag-aawid kayo mutlang itinobyaw. Dito'y kami nga agnaad tatang. Nawa, anya tinaknakan nyo adwa? Awan matkit di tatang. Kila at mata na panunot yun tag na dito'y balay. Kit di umut kayat iday. Gaputan na amiris mi, asaan kami amarigatan no dito'y ti pagnaadan mi tatang. Oho, sa anak amamati iti bagbagam si ka, Keisha. Anyat kayat yung asawan tatang. Amangan may no dati kalukwan nyo iti syudad. Kit nagawid kayo dito lugar tayaw. Ta dito itinapanunot yung apaglimangan. Na, apay nga amo ni tatang tipod no. Nakarik na nga ta. Makitam day ta, di ka makasungbat itimbakaking ka. Ay saan apod no ti bagbagayo tatang. Awan atraso mi iti uray asino man anya. Anya ti pagsaritaan tananang. Maipapan itikla at apanagawid yu itinobyaw. Nanang, nasurok a makalawas min ditoy. Aging ga ita ket agdwa-dwa ni tatang yaw. Di yulatan ikaskaso ni tatang, nanang. Anya kumati amo ni tatang ay. Amangan mo, nupudno ti atap ni tatang yaw. Ay nawaw, uray da kayo, nanang. Naakaran kayo matan iti sakit ni tatang. Kaya't kula ang ti makasigurado anak ko. Tapno amumimit at yar aramiden minukwa. Awan parikot mi, nanang. Awan atraso mi. Sigurado ka kaday. Sige, nanang. Paypayapayan nak ni Leo. Amangan no adda na patid nga ibagana. Ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Nakitak metla ang dalayo kun Keisha maray. Manu abulan ti bakasyon da dito'y balayaw. Di ta balayan ti pagnaadan da marilitay. Ay ha, imanugot da. Wan maray, ngem sa bali ti atapan nila kay ikaw. Apay mag. Atapan na nga amangan no adda ti kalukwan nga inaramid ti dua iti syudad. Isu akla at anagawid da di ta balay. Ay nawaw, awan pa'y matnang ikaw maray. Awan pa'y ita maray, ngem saan tayo asigurado kadagiti sumarsarnupay nga aldaw.
Ada impos ni Madam Armiki siya. Ay nawaw, anyang itimpos na. Kaya't naamaamuan, nupod no api musay kan. So nga impos na tinsin ko aladawan mo kankwana. Anya, Madanaagan akon, tanagpos mo ni ti Facebook. Ado pa yung tinang-share. Amang ano adamang idanong kadagiti dadakkel mo. Kan amang ano ag-viral tamatan. anyang iti aramiden ta ita. Diyak ka mo. Oras siya kat madanagan ak mo ni ti mapaspasamak. Diyak kayat ti ag-viral. Diyak kayat ti maibabain. Anya nga tanumang isen ka iti lamay kankwana. Pangalaak ko maitipityo nga isen ko kinkwanang hay. No saan na pa'y nga i-delete ti post na. Awanin ag-viral tan talaga. Mabalin ti agsaludsod, nana. Asino ka nakaw? Siyak ni Armina na. Ada nga min tao asap sa pulak. Nadamag ko adito'y lugar yu ti address na. Asinaw ti sapsapulam. Ada ka di am-amu yung agnagan iti Kisha kan Leo? Ha? Dahito iti ladawan na, nana. Kitaan nyo man nung mairupaan nyo. Anya ti masapul mo iti dayta babae. Ada utang na kanyak, nana. Anya? Tijak pa'y kayat, nang isentinobyo na itiladawan na, tapim musay kanukat nga rod. Pimusay. Kat no limabas ni Kisha dito'y balay itay agsapa. No kasta nga rod, pudno ti atap ko, kan pudno ti naibagada kanyak, ululbudan naklaang. Mabalin ka di nga isuro yu kanyak, no sa dino ti balayda, nana. Ay, madam, anya nga itar aramidin nyo dito'y balay? Tinaibaga ni Leo anobyom kat pimusay kakano. Ay, kuha, madam. Ngam saan magaya mapudno. Ay, pasensya kayo nung nagulbod kami, madam. Tijak pa'y kayat kat ilimlim mga anak. Da kayo lang harudan ti ada atraso na. Da kayo pa'y ti kasta. Naimbaglangan ata nagpusak iti Facebook. Ay, agbayad kami, madam. Alaman nga rod, bayadan nyo ti utang yaw. Ti kayat ko kat bayadan nyo abuo. Ay, kuha, madam. Ikan na kami kumamot ay iti makalawas apawayway. Ti kayat ko kat agsasarita tayo iti sangwanan ti kapitan nyo ditoy. Amang ano inton madamdama kat lukwan nakmanan. Kunak tumay. Adda kalukwan inaramid yo adwa. Ay, pasensya kayong tatang. Pasensya kayong tata. Imbabay nyo launay ti pamilya tayo. Saanan ang maulit, tatang? Awanin Katawaan na tayong nagiti tattao. Nalaing kayo nga umutang. Ngam numasingil kayo. Agpamarang kayo apimusay kayo. Awan gamin ti pangalaan mi ti pagbayad mi. Iso ana aramid mi ti kasjay tata. Pudno tinaibaga ni Leo, tatang. No awan ti pagbayad yaw. Saan kayo nga umutang? Naturad kayo kanumay nga gabang iti syudad. Tagayam, awan ti gastusin yaw. Bayadan nyo ti utang yaw. Saan ada kami iti inayo ti babay nyo? Nag-viral ti impos ni Army Arupa ti anak mo, Mari Ilang. Wan nga rod maray. No, apay nga maing taimbagada na tayo ni Kisha. Uray saan mag... Awang kano pagbayad da iti inutang da. Dayjay laang tinapanunot da pamuspusan. Tapno saan da masingir maray. Ay, nawaw. Apay ngamin nga umutang da. No di damot lagayam kabailan ti agbayad. Day tangarod maray. Kita tinapasamak. Nag-viral dalak nga raw. Awanan na. Isudan tikat katawaan dagiti tattao. Isu akas taunay ti unget ni Rudy kadakwada maray. Uray asinumot amaray. Nakababain nga tatikas jay ngay naramid da. Saan damutin nga upeng. At dadan iti husto nga edad. Agsubli kamin kan Leo ijay syudad, nanang. Ay nawaw. Apay nga agsubli kayo pay laang ijay. Wan ta nakababain nga rod, nanang. Naa. Nag-viral ti kalukan mi. Nakababain kadag iti kalugaran tayo. Saan kayo na pumanaw? Aggardin kay kididitaw. Anya? No anya timang mangagyaw. Ano san yu Tada kayo matinagaramid iti kalukwan. Unam. Dumngag ka no ada ti maibagbaga kang ka.
Di mo ipilit ti agnaad ijay syudad. No naggapo iti utang ti kwarta agas gastusam. Nakababain nga rod ti agnaed dito'y nanang. Apay, kayat yung manon ti ag-viral aya. Kayat yaw ti maibabain. Saan nanang? No kasta nga raw, dumngag kayaw no ada ti maibaga kada kayaw. Saan anatangkan ti ulo yaw? Taamangan no inton sumaro no, kat saan kayo laang nga ag-viral. Amangan no maibalod kayo pa yan. Ay, nawaw! No imutang ka, naskan laang nga rudmet abayadam. Iti kasta, awan to ti pakaybabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay sa laang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Oh, ato yung tikat gatangam ato yun, Jevon. Agyaman naklaw na, frese ma. Ayun gayam, mabalin ka di amaalak ti cellphone number ti gayam mo. Ah? Ay nawaw, asino agayim ko? Ni Heidi Di namot ngamin replyan dagiti chat ko gankwana. Iso nga ipadas ko kumaateksan wano awagan. Agpudno ka man kanyak, Jevon. Kursunadam ni Heidi agayim ko anya. Husto ka, frese ma. Saan kong hailibak day ta? Awan damot din iti ama ti anak na, saan ka di? Wen, nagwin na swasdan. Single tigayim ko ita. Angam sa anak asigurado no adamanen plano na ang makirelasyon. Ibagamlat na nga rodan ti cellphone number na. Ta siya kung ti makaamu nga agtekskin ko na. Mabiit lang nga rod ta isurat ko iti papel. Urayong biit. Itay pa'y nga uni ti cellphone mo. Haydi, anak ko. Diyulatan ikaskaso, tatang. Ay, nawaw, makadlawa ka. Lalaki ka dito umawawagin ka. Wen, tatang, ni Jivon akalugaran tayo. Idi kalman pa'y dayta. Apay garot adi mo sungbatan ti awag na. Sigurado asaan matla ang anapatig ti ibagan na kanyak, tatang. Awan mo't makagaputap no agsarita kami. Amagan mo't no kayat na dagdaton ken ka, anak ko. Ay nawaw, awan pa'y iti panunot ko ti makirelasyon manan, tatang. Ipamaysak pa'y laang ti atensyon ko iti apo ko yo. Sa bagay, adakin ka na ita. San mo't amabalin ada kami tagdesisyon para ken ka. At dalatakin ka na ita, anak ko, nagpaaram ka wano sa anin. Agyaman naklaunay at tatang tamaawatan nak. Bayada kon ti utang ko ken ka, friend. Agyaman ako na, Heidi. Isupay nga igatang kumanin itilako. Ayun gayam, imawawag ka din ni Javon ken ka. Ay nawaw, kasano nga naamuam, friend? Una, tasyak tinangalaan na iti cellphone number mo. Anya? Apeng ented mo pa'y laang kan kwa na ti cellphone number ko? Una, ta i-text na kakanunga rod. Di mo kanungamin replyan dagiti chat na ken ka. Sigurado nga ibaga naman nga agdaton kanyak. Apay, friend, saan ka kadi nga interesado ken Javon? Saan, friend? Kan may sa, awan planok a makirelasyon manen. Kasaritam lata, friend. Ibagam latakan ko na itinasaya tapno maawatan na ka. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Dagulit mo't nga rod, friend. Saan ko replyan, tabarang kunak no makarik na. Ngam saan mo't? Itultuloy na latamat ti aramiden na. Tapno agtal na, kasaritam.
Ibagam kan kwa na saan ka nga interesado, friend. When ano maawatan na, friend. Amang ano inton madamdama kat guraan na. Oo na yun, tayo single ma'am. In-cancel naman ang tawag ko. Day, apay, Jevon, anak ka. Apay, anapudot ti ulom. Maasara kiti tayo single ma'am narang. Ay, nawaw. Asino a single, ma'am, tidakda ka matam. Tayo ahay di ah. Apay, agdat-daton kakadikan ko na. Planok tagdaton. Ngam di na nga rod sumpatan ti awag ko narang. Ay, katurayam mga nubi sila Di na nga rod sumpatan ti awag ko narang. Idi pa'y kalman. Isungarod nga urayam, anak ka. Likliklikan naklakit di tayo babae. No ti panagriknam, kat likliklikan na ka. Ay, katagsar din kan Sana mabali nanang. Mapanak iti ayan da intun bigat. Mabit lang! Hello. Si Kamot gayam tagtuk-tuk-tuk, Javon. Siya nga rod tatarolan. Na imbaga bigat yo. Anya ti umay mo ibaga. Anda ka din ni Heidi tata. At damat, busy ang mga waawir iti anak na. Apay ka tayo. Kahit ko kumakasarita, no okay lang kada kayo. Anya ti masapul mo iti anak ko, Barok. At tinapatag akayat ko nga ibagakin ko ana. Ay, subrak ka. Agtukaw ka nga raw. Tayabak ni Heidi. Agyaman naklaw na itata. Panawar ka pa ipi-8, Barok. Urayam ni Heidi, ta ibaon ko dito sa alas. Butoy pa iti apok, Heidi, anak ko. Apay ka di tatang. Asino ti bisita yu aya. Ay, saan ko abisita na day? Ay nawaw. Asino day di aya. Bisita maa ni Jevon. At nakano tinapatag nga ibagaanakin ka. Naa. Apay nga imay paylaang dito'y balay. Sangwem. Tapno maibagang mutlaang kinkwana ti pudnaw. No awan ti panagayat mo para kinkwana. Uno saan ka nga interesado. Ibagam iti personal. Tapno am muna. Kasano no masaktan kat gumura kanyak tatang. Normal lang ang masaktan di tao. Ngam tinapatag. Kit na ibagam ti pudno ang marikriknam. Sa bagay. Ada puntuyo tatang. Nala, mutuyin ti apok. Takasaritam ti bisitam. Na imbaga bigat mo, Heidi. Kastamat kang ka. Anya ti masapul mo. Imaya, takayat ko kumati agdaton kan ka. Ay, kwa. Sapay la kumata umanugot ka. Pasensya kan. Ngam awan ti planok ang makirelasyon ita. Anya? Ipamaysak pay laang ti atensyon ko iti anak ko. Iso apasensya kan. Day tamot laang ti makagapo no apay asaan ko asungsungbatan ti awag mo. No kasta, saan ka nga interesado kanyak? Saan, Jevon? Pasensya kan ngam awan ti namnamaam kanyak. Ay nawa, apay akasta mo ti bagbagam. Guwapo ak mo ta. Wan, ada itsuram. Ngam jakpay kayat ti makirelasyon. Anya? Pimanaw mo't gaya man. Nasakit tinakam na kanyak, iso asaan ang nagpakada-kada kayo, tatang. Tinapatag kat na ibagam ti pudno kinkwana. Wan matkit di No agul uli magkangamin. Amangan numang namnama di tao ken ka. Ba nag-ajak mo't kayat ang mapasamak, tatang. Isu nga awan nga ron ti rumbang apakakonsensya anak ko. Agyaman naklaunay ata maawatan naktatang. Siyempre, nagdalanak mo ti kasta. Sapay la kumamot akin ni Jibon na maawatan na ka. Sapay la kumaa, tatang. Jak kayat aguraan nak. Isan mo't siguro anak ko. Itikas di ngamin a reaksyon na itay, kat madlaw ko ang makaunget kanyak, tatang. Di mo unay tagpanunaw tanak ko. Nabiglalaang siguro ni Jivon itinsawang mo. Tinapatag, kat nasaya ti panakisaritam kenkwana. Kumusta nga'y? Nakasaritam ka di laang ni Heidi. Wala na. Apay nga ron akasta ti itsuram. Iti kasta langam kat makita ka saan ka naragsak. Wala, takunamlan asino mo dayja babae. Kunamlan asino akapipintasan.
Anya timbaga na ken kaya. Awan ka no tinamlamak ken ko nanang. Saan nga interesado ni Heidi kanyak? Nukas ta timbaga na ken ka. Diag sapul kay ti sabali. Sa bali nga rod direk nakiti kas dyan nga imbaga nanang. Sa anak mo ta pangit iti panagkunakan. Wen, saan ka pangit? Ngam saan amabalen nga ipilit mo ti bagay. No saan nakamot nga ay-ayaten ti may sa tao. Single mom lang arudan. Agpili-pili pa lang. Ay nawaw, sa nagaputa di na kayat ngagdaton ka kenkwana ket irurumen mo meten. Bagim mela ang ti ibabain mo iti kastangar aramida manakaw. Napan ni Jivon ije balay idi kalman, friend. Ay nawaw, anya timbaga na ken ka, friend. Agdaton kanu kanya. Ket, anya ngay timbagam kenkwana. Imbagak tipud no Imbagak nga awan tinamnamaan na kanyak. Anya ngay tinsong bat na. Makaungot nga rod kanyak, friend. Nasaya at mat siguro ti pan nakisaritam kenkwana. Saan ka mat siguro nga gungungot. Nasaya at mat, ti pan nakisarita kan kwa na, friend. Indiretsok laang ti kayat ko nga ibaga. Matlag ayam. Ket, apay mat ama kaungot ken kangay. Jakman amo iti dayji a tao, friend. Guraan nakit din. Adtuyen ti suklim, 50 pesos. Yaman na klaunay. Awan anyaman na. Kumusta nga iti marikriknam? Damag ko ket napan ka iti ayandahay di idi kalman. Napanak agbayso. Kat masarak launay ti dayja single mom. Ay nawaw, apay tigayim ko. Una ta nakaraarte man. Kunamla na sino kapipintasan. Anya? Isugayam a pinanawan ti nakasikugken ko na. Tadhakas ti ugali na. Pwe! Nabasted ka laang kastamot tan ti isawang mo. Budno mat! Saan mo't anapintas dayja Heidi kahit? No kastati kunam, di saan? Kumporme mo tiing kay pupus iti Facebook. Sika, Jevon. Awan ti bibiyang iyo. No ipus ko ti kahit kung ipus iti Facebook. Ta Facebook ko mat dayja nanang. Ay nawaw, kasano nga'y numakita ni Heidi dayjay? Awan mo ti naganak. Awan ngagpaysutin naganam. Ngamadlawan ni Heidi ti dakdakamatam. Naimbag ko man no pagimbagan ti kasya nga ipupus mo. Ngam saan mat nga raw. Tapang rugyan mat ti saan a pagkikinaawatan ti kasyay. Tapno makarik na mo dayja single mom Madlaw ang nga tulaunay ti panagkita na iti bagina. Anya? Pudno mo nanang. Nagsasawat ko lamla na sino. Ay naanak ko, relax ka lang ka di nga main. Saan agapaw ta binasted na ka ti single ma'am. Kat kasta matan di aramidam. Oh, gato. Sana may parbang nga idadanes mo ti padam at tao. Takas ka dakwada. Saan ka mat a perfecto? Saan mon samot a friend ni Jebon iti Facebook, Heidi? Saan nga agpayso, friend? Apay ka de? Isumit lagayam adi mo makitkita dagiti negatibo nga ipupos na. Single ma'am nga agraraman kun kunana pa yan ijay. Anya? Uray awan dakdakamatin na anagan. Ket madlaw asikaday jay. Una yun, dayji a lalaki. Kasaritam friend, ta isardeng na ti mangipupos iti kasjay. Nagadudag iti kalugaran tayo aman nakibiyang. Wen, kasaritak to, friend. Isend mo tuman kanyak dagiti inpupus na. Da kayo man pa'y ti makaamo iti apo ko yu, tatang. Sa di numanin ti papanam. Iti ayanda Jivon, tatang. Eh nawaw, anya tarami jay. Kasaritak ti awanan bain a lalaki. Lay, anya tinaramid na atakis kin kaya. Nagaduti ipupus na iti Facebook maipapan kanyak, tatang. Mangidadanas da a lalaki. Nabastad laang kumkumpurmi matan tilawlawatan na. Kita amata mga nun niya pitaramidin na kin kaya. Bagbaga aklaang, tatang. Saan ama iparbang ti kasdingar aramiden na. Ada ka di ti anak yun, Nana Paula? Awan pa'y mat ang nagawid na kaong. Anya tibagam kan kwa na aya. Ada na patag apagsaritaan mi, Nana.
kumkumpurmimot ngamin ti ipupus na iti Facebook. Ay wun, nabasak dagi jay. Una yun day tang anak yun, nana. Nasakit tinakam na. Iso akas jay tar aramidan na. Ay, siyaklatan ti dumawat iti pamakawan para kenkwana nakong. Awan rumbeng nga idawatan nyo iti pamakawan, tawan mo't basol yun, nana. Ha? Di kay madanagan, ta sa anak agumura kada kayo. Ti anak yu laang ti pakaasarak. Mala, sumra ka pa'y nga ron tagkapita. Pangururayam kan jibon, tapno makapagsarita kayo adwa. Anya ti gagaram si Kahayde. Mabalin ka di asaan akong kumpurmi ti ipopus mo? Anyat ket mo sawen. Ado dagiti kalugaran tayo ang makabasbasa ka dagiti ipupus mo a kontra kanya. Ket, No siyak ti sika, idilit mo dagi jayan. awan mo't dinakamat ko anagan ni Jaykat. Awan nga agpaiso. Nga madlaw mo't ang maipapan kanyak dagiti ipupus mo. Nagadulakit di nga ammom. No saan mo nga idilit day jay, kan no saan dak asardengan, agposak mat iti maipapan kang ka. Saan aga po ta binastad ka, kat kastamat tan ti aramidam. Anya? Adalata ko marespeto ta iti tunggal maysa. Saan asyak ti karkaritam? Tano siyak ti mapunwan. Sigurado ak, adi mo magustuhan ti kabaalak nga aramidan. Mas naawak, tawan mo ti ipupos ni Javon. Talaga nga awanan, friend. Kinasaritam ka di, friend. Wan, napanak iti ayanda iti kalman. Ay nawaw, isumat lagayam ang nagsardengan na. Anya nga itimbagam kan kwa na, friend. Ape ang nagbutang. Imbag aklaang mat, ano di na sardangan ti kasdi nga aramiden na. Sigurado adi na magustuhan ti aramidak kankwana. Isumat lagayam nagbutang lakit ti dayjay. Naimbag ko nam ata nagbutang, tano saan? Siyak mat ti mangipos kankwana. Ay, una yan dayjay a tao. Nabastad laang, kastamot ng taramiden na. Imbag tanagnakam. Dakkel tinagbaliwam Javon. Wana, Nasaya at mat na naka-Ameriskan. kapilitan. Narigat mo't na iposnak ti gayem mo. Ay wala, talaga plano na timang ipostkan ka. No di ka pa'y agsardeng. Saan mat ngamin anasaya at tikas di amapan mo ipopost? Wen, amok day ta. Ay nawaw, ang mumulagayam. Apay nga inaramid mo pa ilaang ngamin. Wen ata nasakit launay tinakam ko iti gayem mo. Ay na Javon, inton sumaruno, kontrolem ti emosyon mo. Di ka agdardarasudos tanay. Amok day tan. No saan nakakayat ti may sa babae? Di mo iruruman. Aklunem, takas na talaga ti biyag. Saan nga amin akayat tayo, kayat da tayo mat. Kastamot lang tinasaon ni nanang kanyak. Pagadalam tinapasamak, tainton sumaruno ang mabasted ka. Di mo ton aramiden ti kasjay, Ah? Saan kumamot dun Narigat mo ti kanayon ang mabasted. Ay, nawaw! Saan nga amin abanag kat masapul nga i-post tayo iti social media. Panunutan tayo pa'y kumaan na imbag. Ngamin, saan nga amin aparikot nga agraman pan nakapasakit ti puso kat social media ti solusyon na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.